ivyo dusoma mu nkuru nziza Yezu Kristo nk'uko yashikirijwe na Matayo. Muri irya misi Yezu yavuze aya majambo ati: Dawe Mukama w'ijuru n'isi, ndagushemeza kuko washije ivyo bintu abanyabwenge n'abahinga ukabimenyesha ibitazi. Niko Dawe, kuko ariko wabishatse. Dawe yarampaye ibintu byose, kandi nta numwe amenya mwana atari se, kandi nta umenya se atari mwana, be n'uwo mwana azoba yamumenyesheje. Iryo ni ijambo ry'Umukama. Ubwishime bututandukanya n'Imana, ubwitonzi nabwo bukaduha kunywana nayo, mbere bukatwugururira amarembo y'ijuru. Bavukanye, no munsi duhimbaza Mweranda Bonaventura yaciye bugufi gutyo akagabana ibyiza by'Umukama. Duhamagariwe kandi rero gufata urwo rugendo tukava muri iyo nyifato idushira hejuru, tukagomba kwiganisha n'Imana, tukamanuka tugaca bugufi kugira ngo tugururirwe amarembo y'ivyiza vy'ijuru. Niko uno munsi Umukama duhamagarira. Twumvise ingene batubwira mu gisomwa ca mbere ubwibone ko budutandukanya n'Imana. Mu gisomwa ca mbere twumvise ingene Imana iciye ku muhanuzi Isaya yahambariye umwami wa Siriya yatwawe n'ubwibone, agatangura kwihayagiza mu vyo yaranguye vyose, avuga ati: ivyo nakoze nabikoze kubw'ubukomezi bwanje, ni kubw'ubwenge bwanje nakoze ivyo vyose. Ati ndi umuhinga. Aribagira ko vyose abikesha ukuboko k'Umukama. Imana niyo iduha gukora ivyo dushobora vyose, niyo iduha kubaho turi. Igicumuro ca mbere Imana yamye igwanya cane, canayibabaza cane, ni igicumuro c'ubwibone. Nico gicumuro kirengera Imana, kuko dusanga twigiranije n'Imana twagomba kuyisubirira. Abavyeyi bacu ba mbere ni naco bakoze, kuko bamaze guhendwa na Shetani kwabwira iti: burya mworya kiriya camwe muca muba Imana, nabo baciye baja kukirya kugira ngo bibone yuko boshikira iyo Mana, kugomba kungana n'Imana, kugomba kuyiruta. Turabona mu bitabo c'ubwuzure bwa kera ahantu henshi n'abantu benshi bagiye barigira hejuru, bishira hejuru, Imana nayo ikazira basubiza hasi. Umwami Sawuli amaze kuja gukora Imana iramubwiye aza gutera ubwami kabatsinda, yaciye agomba kwerekana ko akomeye, mbere Imana imweretse ko yacumuye, wewe yerekana yuko umengo ari mukuri, gutyo Imana iramuborgoza. Farawoni nawe nyene yarase kurekura ubwoko bweranda bw'Imana abanyisirayeli, yerekana yuko umenga arasumvye inguvu Imana, nawe nyene Imana iramusubiza hasi mu kumuha ibihano bimubereye. Turabona n'umwami Oziyasi yagomvye gukora igikorwa c'abahereza nkuka, kandi ataburenganzira yarabifitiye, gutyo Imana iciramuhana, nawe nyene agwara imibembe arinda apfa. Mbere turabona henshi bagiye barigiranya n'Imana kubera ubwibone, gutyo Imana izirabasubiza hasi. Bavukanye, ubwishime ni bubi, kuko bugomba kudushira mu kibanza atari icacu. Igicumuro ca mbere nukuja mu kibanza atari icacu. Turabantu, ivyo turekuriye turabikora, hari na vyinshi dukora bikanaturengera, ariko guca dukubitiza amaso kuwaturemye adukoresha, tugategera yuko turi ibikoresho mu minwe y'Imana. Abasuku b'Umukama, abasuku sinova ko ari imburakimazi, ariko n'abasuku bakora ivyo bategerezwa.
gutyo rero niho duca tugabana ibyiza vy'umukama. None bw'abavukanyi kugira ngo dushike ngaho nyine mu bwo bunywayi bw'umukama duciye mu guheba bwo kwishira hejuru, duhokora iki? Ni ikihe cyo tutuma dushikana ngaho? Twumvise Yesu Kristo avuga ati ndagushemeza mukama kuko wahishije ivyo bintu abanyabwenge ukabihishurira ibitazi. Imana iragwanya abishima ikaraba ryiza abicisha bugufi. Twisanga mu gitabo c'Imigani. N'umutumwa Yakobo yarabisubiyemwo kugira ngo twereke yuko twese kugira ngo dushobore gushikira ivyiza vy'umukama duhamagariwe kwicisha bugufi. Inyishu rero y'ikibazo y'ico twokora niyo nyene Yesu Kristo atubwira, kwicisha bugufi. Aho Yesu rero ari nahazimana se wiwe yuko yabishije abanyabwenge kabishira abato bato, sukuvuga yuko abantu baciye ubwenge batamenya ivyiza vy'umukama canke yuko ibitazi ari abo bantu atana kimwe bazi badashobora kumenya na kimwe, batamenya ukuryo no kubafu, ahubwo nabo bantu bose naho babona yuko baciye ubwenge, nabona yuko bakomeye, arabatware bose bona imbere yabo bashika imbere y'umukama, bakibuka yuko vyose babikesha umukama, babikesha Imana, bagategera yuko vyose babikora kubw'ukuboko k'umukama, gutyo bagaca bugufi bakemera Imana ikaba ari bakoresha, bakareka gufata ikibanza c'Imana. Abo rero nibo Yesu Kristo uno munsi ariko araninahaza, ariko aratangarira bikamutuma aninahaza iyo Mana. Abantu babona yuko ari incabwenge ariko bakategera yuko ubwo bwenge bafise babukesha Imana. Abantu babona yuko bose babatinya canke babubaha ariko bagategera yuko ico cubahiro bagikesha iyo Mana. Ni vyiza rero yuko twese tugarukaho nyene tugategera yuko ico turi, ivyo dufise, icubahiro dufise, ubwenge dufise, vyose tubikesha iyo Mana. Umuntu urashobora kuba atunze aciye ubwenge ariko agategera yuko ataca amazi imbere y'umukama. Niwe rero Yesu Kristo yita abato bato canke abatagira ubwenge ibitazi, kuko bategera yuko imbere y'umukama ataco bazi, ataco bamaze, ariko ico bari bagikesha umukama. Mico gihe rero bararengera ubwibone bubatandukanya n'Imana, bakamanuka bagaca bugufi. Kanatsinda Imana iduza ukeneye yuko imuduza. None mu gihe tutotegera yuko dukeneye urukiza, wumva iyo Mana yo baje gute? Mbere ni namwe batubwira abahakanyi, nta bandi bahakanyi babaho atari uwo muntu yiyemera yuko avuga yuko vyose avyishoborera. Nta wundi muhakanyi abaho atari umuntu atemera yuko ari umucumuzi. Guca bugufi tukemera ko turi abacumuzi, tukemera ko turi abantu bato bato, kugira ngo Imana ironka ifatira kugira ngo ituduze. Guca bugufi rero ntibisiguye kwanka kumenya ivyuzi cyangwa kukurondera ubwenge nguce ubwenge, ariko nuko dutegera yuko Imana ariyo iduhishurira byose. Guca bugufi rero twobishobora gute? Twoca bugufi gute? Tubishobore gute? Yesu Kristo ni waduhamagara ati nimuze mwese murushe muzi wanje ndabaruhure, ati nimwemere inganji yanje kuko nduwicisha bugufi kandi bivuye ku mutima. Yesu Kristo rero nta wundi twokurikira bamba atari we, niwe duhamagara gukurikira. Ati nta umenya data atari mwana, ati be n'uwo mwana abamumenyesheje. Bavukanyi, Yesu Kristo niwe yaje kutwigisha Imana nyakuri, kuko niwe bwitonzi nyabwo bukomoka ku Mana kandi buronkwa n'ubunywanye niyo Mana. Iyo Mana nayo kunywana nayo ni Yesu Kristo ayidushikanako. Mugihe twemeye tugaca bugufi tukamwemera nk'uwaje kuducungura, twemeye ko turi abacumuzi, tuba dushingiye intahe Yesu Kristo ko yigize umuntu akaza kuturokora twe turi abacumuzi. Twase ko turi abacumuzi tuba duhakanye Yesu Kristo, ntaronka na hadufatira
n'ahafatira kugira ngo adushikirize iyo mana. None rero kugira ngo dushikirwe ubwo guca bugufi bikwiye, duhamagara kwinjira ku ishuri rya Yesu Kristo akatwigisha guca bugufi. We yemeye kubambwa ari gusa ku musaraba ari Imana. Yemeye kubambwa nabo yaremye, bakamuvuma mate akavyemera, kuko yarazi hagomba kudushikana. Nta ushobora gutanga ubuzima adahevye ubwiwe, nta ushobora kuronka ubuzima atemeye guca bugufi, nta ushobora kandi kuduzwa atamanutse. Mu gihe rero tutemeye kumanuka ngo Yesu Kristo adukirurutse, ntidushobora kuduga. Kandi mbere n'ubwo buzima Imana yatwemereye iciye ku mwana wa Yesu Kristo ntidushobora kubugabana. Yesu Kristo rero we gasho k'Imana itaboneka yaje kutwigisha iyo mana nyene, yayitwigishije nk'Imana rukundo, Imana iva mu ijuru ikamanuka ku isi, ikaza gukiza abantu, ikaza kukirurutsa abantu bari bayigararije kubera urukundo rwayo. Guca bugufi, kwemera ugakurikira umuntu yakwikuye kugira ngo umugarukane. Ngiyo mana rero rukundo nyene ikigongwe n'imbabazi. Ntidushobora rero gushikira ubwo rukundo tutemeye yuko nyene urukundo nyene ari we arutwigisha. Dushobora gushikira ico kigongwe tutemeye yuko uwo nyene yaje kwitwigisha ari we akiduha. Dushobora gushikira rero n'ubweranda Yesu Kristo aduhamagarira mu gihe tutemeye ko ari we nyene abuduha. Ariko mu gihe twemeye yuko abuduha tukemera tugaca bugufi, arabudushikanako tukanywana nawe. Hamwe mbere na bwa bwenge wamenga ntituzi tubushikako, kuko ubwenge bw'Imana nubwo gutegera yuko vyose ariyo yabiduhaye. None bavukanye, uno munsi turahamagariwe kwigana Bonaventura mweranda, tugaca bugufi. Iyo mana ikaba ari tugenza muri vyose, gutyo tukama tuzirikana ko ico turi, ivyo dufise, ubwenge duciye, vyose tubikesha iyo mana nyene. None rero aho Yesu Kristo atwehereza mu meza mweranda, nta handi akeneye kudushikana, akeye kudushikaho nyene guca ubwenge bw'iyo mana, kwakira ubwo bwenge bw'Imana, ikaba ari tugenza tukemera yuko vyose ariyo tuyikesha, maze tukinjira ku ishuri rya Yesu Kristo ryo guca bugufi bivuye ku mutima. Tugire Kristo.